Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 11, 2025, Zarhte ni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Falam khuapi laknak ah mihlun an tel lo. September thla khat sung lawngah Myanmar mipi 185 an thi. Mekong ṭhansonak hrang US palai ah Levi Sam Nei Thang an ret. America in Venezuela an kap tum ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam khuapi laknak ah mihlun an tel lo. Chin ramkulh sungih khuapi hmaisa bik Falam khuapi sungih ralhrang kawngsil donak le khuapi lak do awknak ah Chinland Council minung pakhat hmanh an rak tel lo timi thu ah Falam pacangno pakhat cun hitin a sim. Falam pacangno pakhat cun Chin ramkulh ih khuapi hmaisa bik Falam khuapi sungih ralhrang donak ah CNA minung pakhat hmanh an tel lo. Hakha le Thantlang ih ralhrang lawng hman si loin Falam ih ralhrang tiang hna an rak ṭuanpi timi cu CNDF telin Chin Brotherhood le hnaṭuanpi pawl in ralhrang kut sungin Falam khuapi an lak thei hnuah mithmuh rori in a fiang puppi. Chinland Council pawl cun Falam ih ralhrang pawl hna an rak ṭuanpi ih ralhrang ṭulmi tiang an rak bawm. Zuk ih kan hmuhmi hi Chinland Council pawl in Vankau tlang ih ralhrang pawl an rak bawmmi a si. An ram sungih mipi le an pawlkom sungih ralkap pawl hman ṭha tein zohkhen thei loin Falam ih ralhrang pawl an rak bawm. A thawk pek ih ruahnak an rak nei ciami vekin tu ahcun Falam an control ih Falam peng sungah nuam bangsa in an um. Ralhrang an rak bawmnak cu tu ahcun a rah par an cen thlang in a lang, tiah Falam pacangno pakhat cun a sim. Ralhrang kut sungin Falam khuapi an rak lak dan thu ah CNU Myanmar khal in a hnuailam vekin fiang puppi in an tarlang. Falam khuapi sungih ralhrang umhmun khuarnak Khalaya 268 takung cu Jerusalem Operation hmin in Chin ramkulh Falam khuapi la thei dingah Chin Brotherhood le hnaṭuanpi pawl in khuapi lak do awknak an rak fehpi. 2021 kum ramsung ralbuainak a suah hlan ih pawlkom dinmi tlangpar ralthuam kai pawlkom zohman an tel lo. Khatlam zawngin Chinland Council sungtel minung pakhat hman tel lo riai in khuapi pakhat ralhrang kut sungin an lak thei hmaisa bikmi a si. Falam khuapi hi Chin ramkulh sungih a pahnihnak khuapi tum bik a si. A hlan ahcun Chin ramkulh sungih khuapi hmaisa bik a si. Falam khuapi tla cu ralhrang pawl ih Regional Command Headquarter Kale, Sakai ramṭhen le Hakha khuapi karlak ih ummi Maha Byoha rori a si. 2024 kum hnuah dothlengnak tuahtu pawl cun Chin ramkulh sungih 85% kan control thei zo tiin thusuah an rak tuah. Cuih sungah Chinland Council pawl cun ralhrang umhmun khuarnak te nau deuh Tonzang lawng an rak lak thei. Falam khuapi hi ralhrang pawl in hngetkho zet ih umhmun khuarnak ih an rak dinmi a si. Khuapi lak do awknak fehpi dingin timtuahnak an neih dan. Chin ramkulh Falam khuapi lak do awknak cu 2024 kum November ni 9 ihsin an rak thok. Zomi Federal Union, Chin National Organization, CDF Mindat, Maraland le CDF Kanpetlet, CDF Matupi Brigade pakhat telnak Chin Brotherhood pawl cun CB operation an rak fehpi. Inntek a simi Chin National Defense Force, CNDF pawl khal nasa tak in ṭan an la. Falam khuapi lak do awknak sungah Arakan Army, AA le hnaṭuanpi dang pawl khal in a ṭulnak zawn ah bawmnak an pe. AA pawl cun ralnam dan ding le ruahnak pawl an pe. Cutin November ni 9 sun ihsin Chin Brotherhood le hnaṭuanpi pawl cun Falam khuapi sungih ralhrang umhmun khuarnak a simi palik camp, pengkom zung, construction zung le sizung tlang pawl cu bat in nasa tak in ralhrang an rak do rupro. Chin Brotherhood le hnaṭuanpi pawl cun khuapi sung luhnak lamzin zaten an kham ih an control cih thei ruangah ralhrang pawl cu Kerang Battalion 268 takung ah an rak kharkhum thluh. Ralhrang pawl cu tlansuahnak ding dang an neih lo ruangah raldonak vanzam, drone le ralthuampi, Kale ihsin ralthuampi pawl tiang an hon kah bawm. Cucingin Chin Brotherhood le hnaṭuanpi pawl cun November thla lai hrawngah palik camp le pengkom zung pawl cu ralhrang kut sungin an rak la thei ih Falam khuapi la thluh thei dingin Battalion 268 takungpi lawng a tang. Cuih caan sungah ralhrang council sungin ralhrang minung 45 pawl cu ralthuam thla in an rak pe aw. Falam khuapi lak do awknak an fehpimi ah CB pawl cun ralhrang minung 130 hnak ih mal lo an rak kai. Ralhrang council pawl cun November thla lai zarhte sun ni khat sung lawngah Falam khuapi ah bom 150 tlun an hon thlak. Bom thlaktu vanzam cun dothlengnak tuahtu mipi ralkap le mipi pawl cu bat hrim in bom an thlak, tiah mipi pawl khal in an sim. Zarhkhat sung lawngah ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn bom 500 tlun an thlak. Bom thlaknak ruangah CNA ralkap Salai Tluangte tuallennak. Falam peng Tlangzar khua ih biakinn pakhat khal a siat. Falam khuapi lak do awknak a sosan tuk ruangah mipi 1000 tlun pawl cu Falam peng sung ih khuate, Kale peng, Yangon le India ram Mizoram kulh lamah beunak hawl in ral an tlan. 2024 kum December thla ahcun Chin Brotherhood pawl in Falam peng sung ih 90% cu kan control zo. Ralhrang pawl cu battalion 268 lawngah an um. Cuih hmun ahcun kan kharkhum thluh, tiah an sim. 2025 kum March ni 11 sun ah ralhrang pawl an kharkhumnak hmunpi vipop thei dingin battalion 268 ah ralkap minung 40 ihsin 50 hrawng an thlah ih nasa zet in ralhrang an do. Ralhrang pawl cu ti thei zianghman an nei nawn lo. Raldonak vanzam pakhat lawng an rinsan thlang. Ralhrang thazaang an mal vivo tikah an beidong in do awknak napi in an feh ngam nawn lo, tiah CNDF lam cun thusuahnak an rak tuah. Cutin 2025 kum April ni 8 sun ah Chin Brotherhood le hnaṭuanpi pawl cun Falam khuapi sung ih ralhrang umhmun khuarnak netabik Kerang Battalion 268 cu ralhrang kut sungin felfai zet in an la thei. Kum 37 ding zotu Chinland Council pawl ih bomnak pakhat hman a tel lo. Ralhrang pawl cun Falam khuapi la thei sal dingin raldonak vanzam thawn bom an thlak ih Falam khuapi lak sal duh ruangah raldonak vanzam siseh, Mi-35 siseh, raldonak vanzam a phunphun hmangin bom an thla rero nain tuihsun ni tiang Falam khuapi an la thei lo, tiah Chin Brotherhood le hnaṭuanpi pawl in ralhrang kut sungin Falam khuapi an rak lak dan thu ah CN News Myanmar khal in a tlunlam vekin fiang pupi in an tarlang. September thla khat sung lawngah Myanmar mipi 185 an thi. Thuneihnak latu ralhrang pawl in ram pumpi huap mipi pawl parah tualthahnak an tuah sin vivo. September thla sung lawngah vanzam in voi 187 bom an thlak ih mipi menmen thi le siatsuah an tam tuk, tiah National Unity Government, NUG, milai covo hmunpi in theihternak an tuah. Ministry of Human Rights in an langter dan ahcun ralhrang pawl in vanzam in bom thlak ih an do ruangah mipi menmen mipum 185 an thi ih 288 in hriamhma an ngah. Vanzam bom thlaknak ih a thitu sungah kum 18 hnuai nauhak 33 an tel. Cuvekin ralhrang pawl hin mipi a burpipi in thahnak khal pehzom in an tuah ringring. September thla sung lawngah ram pumpi huap in tualthahnak voi 12 an tuah zo ih minung 107 an thi. Cuih sungah kum 18 hnuai nauhak 27 an tel. Ralhrang pawl in raldan buakternak thawn a dang milai covo tinkim pahbalnak pawl khal an tuah. Ralhrang a cozah in dan loin hrilnak tuah an tum tikah leilam ih mipi parah dan buakternak khal sosang in an tuah tiin an langter. Hi pawl hi ralhrang pawl ni khatkhat ah thuṭhentu ding tette catlap pawl an si. Curuangah milai covo hmunpi dinhmun in ralhrang pawl ih dan an buaktermi pawl thuṭhennak nei thei ding hrang kan ti thei tawk in kan zuam rero a si, tiah Ministry of Human Rights in thusuah an tuah. Thuneihnak latu ralhrang pawl hin October thla zarhkhatnak khalah an sun cia zomi hmunram ih ummi mipi pawl cu bat hrim in vanzam ih bom thlak donak pawl pehzom rori in an tuah. Sianram saklam TNLA control mi peng le khua pawl, Chin ramkulh ah Chin Brotherhood pawl control mi khuapi le khuate pawl, Kachin ramkulh ah KIA control mi khuapi khuate pawl le Kayin National Union, KNU controlnak hmunram pawl ah vanzam raldonak pehzom in an tuah. Ralhrang kawngsil in mipi cu bat hrim ih an do ruangah vanzam, drone le ralthuampi ral pawl lak ihsin kilhim awk dan pawl thlun cio dingah le ralṭha zet ih um dingah dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in forhfialnak an nei. Mekong ṭhansonak hrang US palai ah levy sap nei thang an ret. A ra lai dingmi Thailand siangpahrang uknak kum 10 kimnak hrang Great Mekong Development Plan tuah dingin Kawlram mi pakhat cu palai ah hriltlin a si. Hi hna an hriltlinmi cu Chin miphun a simi ram tinkim ih hminthang levy sap nei thang a si. Kum 3 sung project hrangah Mekong ramkulh zate ṭhansonak hrang ram tinkim ih an duh ding le tel theinak an ngah theinak dingah ka ti thei tawk in hna ka ṭuan ding, tin levy sap nei thang in a sim. Hi thu ruatrelnak cu October ni 10 ah Mekong ramkulh ah hringmi le a hmunmi ṭhansonak hrangah 2026 ah Thailand ram siangpahrang a ṭuan kum 10 kim lawmnak hrang ih an tuahmi a si. America ram khal in an lunglut theinak dingah Thailand siangpahrang duhnak thawn a kai awmi ram tin ih a tlem aw thei dingmi levy sap nei thang cu palai si dingah an hriltlinnak a si. Project cu 2026 kum in 2027 tiang a si ding ih Udong peng ah tuah ding ih an tawlrel thawk rero zo thu Levi Sam Nei Thang Facebook page khalah an tarlang. America in Venezuela an kap tum. America President Donald Trump cun Hluttaw ah leitlun pumhuap ih ralthuam kai le do awknak fehpi cu an si lo nain operation fehpi an si ruangah Venezuela ritthei si hmang tuk pawl cu dik lo zet ih ralthuam kai pawl kom an si tiah kan nemhnget ih kannih khal in an hram tiang phong thluh thei dingin do awknak kan fehpi ding a si, tiin a sim hnuah America ralkap hmunpi ih Pentagon pawl cu Venezuela ram sung ih lawngcawnnak le vanzam ṭumnak hmunpi pawl luhcil dingin timtuahnak an nei rero zo, tiah AFP cun an tarlang. Tufang ah America cun Venezuela ram cu ritthei si phur luttu dik lo zet ih ralthuam kai pawl kom an si, tiin an nemhnget zo ih operation fehpi ding ih thuthluknak an tuah hnuah Venezuela ram lan tiang a thleng zotu ritthei si phur lawng cu bom an puah ih minung pali an thi. President Donald Trump cun lawng thawn an phurhmi ritthei si cu America ram sungah an phur tum. Hi ritthei si pawl America ram ih an phur lut thei pang a si le America ram ih minung 25,000 ihsin 50,000 tiang an that thei tinak a si. Curuangah ritthei si phur pawl an hram tiang kan phong thluh theinak dingah America ram thlanglam ih umhmun khuar ralkap pawl ih hohahnak in operation an fehpi ding a si, tiin President Donald Trump cun thusuah a tuah. Washington Examiner thuthang pawl ih an sim dan vek a si le Venezuela lawngcawnnak hmun ah America ralkap pawl cu ralkap lawng tam zet, tisung lut lawng pakhat, F-35 Lightning pahnih, van boruak ih hlo theimi raldonak vanzam 10, Marines ralkap minung 2,200 an tel vekin Harrier jam raldonak vanzam, helicopter le tank kah pachir, vanzam phur lawng number 22 pawl an thlah zo ih a thupi zetmi lawngcawnnak le vanzam ṭumnak pawl laksak thluh dingah timtuahnak an nei thluh zo. Special ralkap pawl khal in lawngcawnnak pawl la thei dingah nasa zet in training an tuah zo vekin Puerto Rico lawngcawnnak ah ralkap le raldonak hrang ih hman pawimawhmi ralthuam pawl an sek aw. Ritthei si phurluhnak ih an hmanmi lawngcawnnak hmaisa bik ah lak an tum. A liamcia September ni 3 sung khalah Venezuela Defense Minister cun America ram pawl ih F-35 raldonak vanzam panga cu kan ram sungah an ra lut zo, tiah a sim. Hi thu ah America ram Defense Minister cun ritthei si phur pawl kan thianfai thluh theinak dingah a ṭul ahcun ritthei si phur pawl hrang dunglam ihsin bomnak petu le ritthei si phurtu pawl hnenah dollar million 50 bawmtu Venezuela President khal a umnak rori ah luhcil in an thianfai tum thu in sim, tiah Washington Examiner thuthang cun an phuang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.